Dame ni batana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabi jala horas merita saluna salam sehat. Damang dainang hurian tu hatta tatangihon mak hata ni bata ima janita partangyangan. Di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 10 Agustus 2024. Tersurat di Evangelium Yohanes bidu onom ayat 50 sada saat ayat 50 hujaha madita takasma tapayutiu. Audo roti namangolu natuat siapa nua gijangi. Manang ise namangaton rotion ido mangolu salering-lilingna. Ia roti silehonoki bahin hawuluan di portibion ima dagikku. Dungi marsual maaka jahudi sama nasida nin nama. Behama bahenon ni halakon mangalehon daging naik panganota. Jadi didok Yesus makin nasida. Tutusi tutudo hatakot tuhamu. Tung naso dapot tamu hawuluhani. Molo sodi pangak kamu dan ini anak ijolmai. Jala sodi inupamu mudarna. Dapotan hanguluan sainileng nado ganuk namangaton dagikku jala manginu mudaru. Jala paheyok kudo ibana diari parpuli. Ai si panganon nasi tongdo dagikku jala si inumon nasi tongdo mudaru. Manang ise namangaton dagikku jala manginum mudaru. Ido namian di bagasan au jala au di bagasan ibana. Songon parsuru ni ama si parmului diau. Gabe mangulu au maritihiti amai. Songonima mangulu maritihiti au namangaton au. Odo roti natuat siya banua gijang. Alai datun songon nadi akka opui. Namangado nasida tong do mate. Mangulu saliling-liling nado namangaton rotion. Hurian na hinaholongan. Hupuka majamiton marhite sarito namaripola. Adong masa halak ama dibuan suruh-suruan ibana tu sada inganan laho marnida parasingan ni pesta ujuan na pinatupan ni debata dohot pesta ujuan na pinatupan ni jolma. Di uju dibuat suruh-suruan ni ibana tu sada ruangan di ida ibana ma di ruangan ni adong meja nagajang. Jalan di kijang ni mejai gok si panganon nama cai tabu idau. Jala torok do jolma nahudul makaliangi mejai. Aletar songgot ibana marnida akka jolma na di sini. Ayaka jolma na di sini. Dida ibana macai marniang situtu jala hirana marsai. Hirana so mangan. HP di jolona si pangano. Alai di patakas ibana ma buasa songoni. Di ida ibana ma HP na diikat do tangan nabi gabe dangboi masih pangano ai masih pasubuan na sida dungi di patorang suruh-suruh anima oma gobaran ni jolma na menganggap hola si pangano do pasu-pasu nasiat debata ujungna manarihon dirina sendiri dangbe disarihon ibana donganna asa dapotan upor ludo dirina disarihon ibana. Jala omma pesta ujuan ni na pinatupan ni jolma. Dungi dung di patora soni dibuat suruh-suruan ni memana muse tu ruangan na asi. Jala di ruangan ipe sarupa do songon di ruangan na barjolo. Di ida adong meja na gajang jala di gijang ni si mejai gok si pangalon na baca tabo. Jala macetorok do jolma na hudul makaliangi meje. Ala tasomak tong imana. Ala niah. Ai di ida imana tongdo diikat tangannya ka jolma nasidani. Alai mokmokan do nasida jala hipas sehat-sehat idau. Ai bahasa bu songoni dak sedering lam dipanot noti jala di parluan ibana ma. O ido HP. Songon dia ai nasada masih sulangan tuna asing. Ala diikat tangan nak dangbu ibana laho mengatot ibana sendiri.
ikko disulang imana donganna suang sonima donganna laho manulang imana gabi rak dapotan dungi di patorang suruh-suruanima tu ibana omma gobaran ni jolma namangida jala namadai dengan basa ni jakuba dang sebatas si panganoni di ida ibana alai di sarion ibana donganna ay si panganoni dirajumi doi pasu-pasu di bata dang holang ibana naik komangatoni alai ikut dapotan donganna ido ubahen rak dapotan nasida ujungna gabe rak mamuji di bata nasida hurian nahina olongan sarito na maripola doi alai laho patorako turpuhon taidama latar belakang ni turpu jami tahun ima macetorok do zolma ditiki masihol laho mangyuton Yesus bahkan saya tarpai maima nasida di Yesus adiga dorotu hutana bahasa ala motivasi nasida ay pasti do dapotan si panganon lehon ni Yesus alana di jono turpuhon di lehon Yesus do 5.000 halak mangan alani ida-ida do nasida dina butong zora-zora dina male jala mengharap do nasida saya toktong ma jalo onna si panganon pardagingon sian Yesusi ala bosur nasida ditamui Yesus gabe didok Yesus ma songonon dilului hamu piahu dada ala nang dapok rohamuna tadai tung ala nina bosur rohamu mangarroti Yohanes 6 ayat 26 alanido dikoreksi Yesus ma motivasi nasida molo masiol hamu laho mangyuton Yesusi molo masiol hamu paimaon haroro ni Yesusi unang ma ala di si panganon na olo salpu ulah hamu ala si panganon namian rodi hamu luan nasay ngelengna nanay lehono ni anak jolmai tu hamu Yohanes 6 ayat 27 ditomu-tomu nasida donian hata ni Yesuson manukun atong dia masih patu pau nami asa hopar tulomo ni rohani di bata jala tigas do Yesus mengalusi hapor sei hamuma nasi nurun di bata ima ulaon lomo ni rohani Yohanes 6 ayat 20 ima kamang doinang latar belakang ni turpu jai tahun jaladunga di babua Yesus di turpuk jami tahun audo roti hawuluan alai satong dope di pangyo nasida manna songon nahea di lehon si Musa tuopu nasida ujungna diajar Yesus ma sada hahomio ni debata ido ibana secara tegas di turpuk di jami tahun ima dapotan hawuluan saling elengna do ganup namangaton dagikku jala manginum darhu jala paheok kudo ibana diari parkudi ai si pangalo nasi tong do dagiku jala sinungon nasi tong do mudaru manang ise na mangaton dagiku jala manginum mudaru ido namian di bagasan au jala au di bagasan ibana Yohanes 6 ayat 54 sa rodi ayat 56 lapatan perlu do si panganon pardagingon ai di lehon Yesus do nasidei jala marhite tada do dibahe melalui mujizat yang dilakukannya alai molohola si panganon pardagingon do na dihasihori nasida molohola si panganon pardagingon do na diguru-guru nasida diguru nai dang dapotan hanguluan salililing na nasida gabe turus do nasida merasa mana makilala malean do nasida turus ai si panganon pardagingon do nadi hasiholi nasida alani ya jakon Yesus dison ikko sahak do tu si panganon partodion asa mangulu jala malua atau ngurian itu hata odo turpu ni jami taon odo intina daging dohot mudar ni Yesus ido nama korron hanguluan salilingna dada si panganon do si inumon songo natatusi natatada di portibion mabege tarsonggo do natoropi dibikin nasida pengajaran Yesus tarsonggo nasida gabe negatif do respon nasida sabutulna
Dia tusi nasida do hatani Yesusi. Alai dang tarjalo rohana sida. Dia tusi pikiranda alai dialo rohana. Aladunga dialo rohana gabe di dokma. Hatana kasar doi isi pabegi-begi ninna. Yohanes 6 ayat 60. Reaksi napi natuduni akan atoropi itu mengidentifikasikan, memperlihatkan motivasi mengikuton Yesus holan sebatas hanguluan perdagingan dak sahatu hanguluan saling-lingna ipa tuduhon motif umbana dito nasida pe Yesusi ala makiru nasida dapotan si panganon perdagingan alani ikut jumolo no takas di jalo roha nasida songsoni manang kita pengajarion na sangat mendasar na niajarron ni Yesusi di bagasa tulpuhon ima ibana do roti hanguluan to di ido na panguluhon dang marguna anggo dagingnya huriani tuhatta macai api do turpuk janita partangyanganon tujamatta saunari buah saudok soni ai dalam terkikis noai pos ni roha di jolo patu Tuhani sipata tapahabis do kita laho mangalului holan si panganon nariko di partodion sipata tapangasahod do habis suhota tapangasahod do arta hamoraon do aka teknologi do aka naasing do pedi portidion na taanggap boy salunay mangalehon hamoluan di hita hape laho salpo doi hape tokinay mago doi sudah doi salpo doi saluhukna parsatokinan doi dang marguna saluhukna dang manok tongi songsoni mamuse motivasi laho mangyuton Yesus ikod do tapasito ahado motivasi tak kamang do ina unang maholan sekedar makirim kita di sepanganon pardagio kita gombaran unang maholan sekedar kita mengharapkan ngolu nasional ngolu semuanya serba ada manang ngolu tanpa tantangan ngolu nasoolo hita malean nasoolo ita mauas di parmulunon demi untuk mengalului nariko di partodion dan holo ita mengorbankan nangwa palaoti aka partikiata aka pikirata aka materita dan dope molodokon nguluta laho mengalului nariko di partodiota semua kehidupan kita waktu hidup kita terlalu banyak kita habiskan hanya untuk mencari makanan dan minuman sehari-hari atau asa unang masongon sarito na maripolay gok si panganoni digijang ni mejai dihaliangnya kajolmay alay marniang nunasida ala niyaha ala diikak do tanganna gombaran tantangan di portibion alay ala lahu manari diri sendiri dan mu nasida mangasad diri dan ngolu nasida lahu berbagi tu akka donganna gabe rapso mangan nasida alai tasarihon ma narikok di dongata molotung adompe si panganon pardagingon diau alai tasarihon ma na rikok di dongata ino na patuduhon bahwa dang hola si panganon bedang tapangan alai dunga si panganon partodion ala si panganon partodion itu menggerakkan hati kita laho manarion aka dongata nang pediikat kita alai bodo tasulang dongata jala songsonima nang baheno ni dongata tu kita gabe rap dapotan kita ida jala daima dengan bahasa ni Jehovah dungaradi ima si panganon partodion na pinarade ni Kristusi robe mahita majalo daging dohong darna nabaje ido kamang luinang gobaran molo diuriata na marulaon nabadia molo di son ado daging ni Kristus ado mudar ni Kristusi itu adalah ketika dia mengorbankan nyawanya ditikina use durus mudar nei isido di lehot tuhita hanguluan haluaon jala disido di sesa ibana nasa dosata atong ima tapangan
atau ima tapuji, ima taihuton, jala ima tahanguluon di ngulut tahun. Odo pos nirohata, asa unang ma gait tabain hapor siyotai. Hapor siyoni unang maholan sebatas manang, alay hapor siyoni ikut sama tu roti hanguluan ima Kristusi porsia meta disi sai lehonon nado hanguluan salenilingna dihita dang holan nariko di pardagingon parto diot tapi disarihon tuhata amin martangyan meta mauliatin ma ali dibata di hatam nabadiai napay ngotok kami asa toktong hami makarikotton ngulu pardag partot dion asadang holan ngulu pardagingon alay nang partot dion naipe rikok matutu husariok kami asa buihan ngulu ay hodo na mga lekon roti hangulu ani isodo hamil Tuhan hujakok kami may jalapatao mahami laho mancakoni di bagasan Yesus Kristus amin.